Hnub no kuv coj neb mus saib cov niag tshuaj ncauj tawm na. Cov no yog tshuaj ncauj tawm os. Leej twg qhov ncauj tawm tawm mob mob mas muab cov no de los npuav. Muab mos de los npuav, yog ib yam tshuaj ncauj tawm na. Muab thaij no rau peb sawv daws saib zoo no na. Saib tseeb os, yog tus paub paub ces yeej paub lawm, muab thaij rau tus tsis tau paub thiaj li tau nrog siv na. Mob ntawd ces ho muab coj los kho yus os. Muab tham rau peb tsev neeg Hmoob txhua nrho. Peb tsis, leej twg tsis tau paub mas saib tseeb muab khaws yoom na. Cov no mas nyob rau tom tej ntug kev hav khaub xwb os, tsis nyob hav zoov hav tsuag na. Nws me me li, mas nws nyob tsis tau rau tej hav zoov tej hav fab os, nyob tej ntug kev mus ntsis du xwb na. Yus dua kev ces yus xam qhov twg muaj ces yus cim tseg, thaum twg yuav siv yuav mob tau raug yus yus mam li tuaj muab thiaj nrhiav tau os. Hais yog koj tos mob koj mam mus nrhiav, nrhiav tsis tau tshuaj li lauj. Tham no xwb na. Lwm hnub peb mam ntsib dua. Ai thích thì đăng ký hộ tí nhá. Anh em nhá, chào anh em nhá.